Ippassaq pingasunngornermi maajip aallaqqaataani sulisartut ulluat Sisimiuni malunnartinneqarmat sulisartut peqatigiit Sisimiut katersortarfimmi kaffillerput pisarnertullu oqalugiartoqarpoq aliikkusersuisoqarlunilu. Uani aallakaatitami takusinnaavatit tusarnaarlugillu oqalugiartut, tassa sulisartut peqatigiit Sisimiuni siulittaasuat Jens Johansen, SIK-p inuusuttaaneersoq Angutinnguaq Schmidt, Qeqqata Kommuniani borgmesteri Malik Berthelsen, Sisimiuni Inuit Ataqatigiinneersoq Juliane Enoksen, kiisalu sulisartoq Miki Ole Henriksen. Naggataatigut takusinnaavatit Sisimiuni kalattoortartut meerartaat inersimasortaallu takutitsisut. Sulisartut peqatigiit siulittaasuata Jens Johansenip oqalugiarnerani minutsit arfinillit missaanni siulliit immiussaatiginngilarput. Kaffillertoqarnerani pilersaarutip nassiunnerani oqalugiarnerit marlunut tanneq pingasut aallartittussatut allaqqagaluartoq nalunaaqutaq ataasinnguinnartoq aallartereersimagamik. Taamaakkaluartorli nipaa tusaataaniit pissarsiaraarput oqalugiartoqannginneranilu assilisat assitaliullugit. Jens Johansen ima oqalugiarpoq. Ullumikkut maajip aallaqqaataani sulisartut ulluanni tamassi tikilluaritsi pilluaritsilu. Aamma Namminersornerullutik Oqartussaaffiup eqqunneqarneraninngaanniit ukiut 40-nngortorsiorput inuiaat, pilluaqquakkalu. Sulisartut ulluanni nalunaqanngitsutut assigiinngitsunik sammisaqartarpugut. Sulisartut sulinerminni pitsanngorsaataasinnaasut anersaaruluutit pitsaappata, tusarniippata, tusarnerpatalu assigiimmik. Ukiut matuma 36 siornatigut maajip aallaqqaataani oqalugiaqqaarpunga. Taamani siulittaasutut maani sulisartut peqatigiiffianni. Ukiut 36 ingerlaneranni soorunami pissutsit aamma allanngoriartorput. Sulisartoqarneq eqqarsaatigalugu sulisartoqarnerup ineriartornera oqaatigissagaanni ilaatigut kingaassinnaasarpoq. Maluginiartariaqarpoq nunatsinni sulisartoqarnerup ingerlaasiani pissutsit suliffiup iluani pitsanngorsarniarlugit isumaqatigiissutitigut assigiinngitsutigut ineriartortitsisoqarniartaraluarpoq. Aammami siumut alloriartartukassaagaluarpugut. Kisiannili aamma oqaatiginngitsoorsinnaanngilarput misilittakkat aallaavigalugit sulisitsisut allanngortullu kingumullu alloriarluta aallaqqaataaninngaanniillu aallartilluta. Tamakku ilaatigut kipiluttunarsinnaasarput. Taamaakkaluartoq aamma ilaatigut ilaasortat sulisartut namminneq piumasaqaatiminnik nilliasinnaanerat amigaatigineqarsinnaavoq. Uagummi peqatigiiffittut kattuffittullu kisitta anguniagassanik sulisinnaanngilagut, ilaasortaninngaanniit ilaasortatsinnik ikorfartorneqartariaqarpugut piumasaqarfigineqartariaqarlutalu. Taanna ilaatigut amigaataasarpoq. Ineriartornerup aamma nassataanik aamma suliffimmi pissutsit assigiinngitsut aallaavigalugit ilaatigut aamma inuuniarnermi atukkat aammalu sulinngikkaanni inuutissarsiunngikkaannilu akissarsiffissaanngimmat aamma tamakku ilaatigut nipangersimanermut nipilersoqataasarput. Tamakku assigiinngitsut eqqarsaatigalugit akissarsiat pitsanngorsassagaanni eqqarsaatigisariaqarpoq maannakkut ineriartornermi atorfiit aallaavigalugit suliffinni pikkorissartarnerit suliffinnilu qaffakkiartorsinnaaneq kalaallini aamma atuunneqartariaqartoq atortinneqartariaqartorlu. Tikisitat eqqarsaatigalugit maannakkumut atorfinnik annertunerusunik tigumminnipput kalaallillu allequtaaginnarput. Tamanna politikerit akisussaaqataaffigaat. Kalaallit Nunaanni ineriartortitsineq eqqarsaatigissagaanni aamma ineriartornermi ilinniartitaaneq eqqarsaatigalugu ilinniartitaaneq oqaatigissagaanni soorunami maannakkumut aaqqissuussisimaneq nammineq ajunngilaq. Aamma pappiaqqatigut qaffasissumik ilinniarsinnaaneq maannakkumut atuuppoq. Kisianni tamatta angusinnaanngilarput. Qallunaatut nalunngilarput ilinniartitaanerup aaqqissuussaanerani qallunaat ilinniusiaat eqqutiinnakkat atorigut. Taamaattumillu piumasarineqartarpoq qallunaatut oqalussinnaaneq. Oqalukkutta aatsaat taakkuninnga atuarsinnaallutalu paasinnissinnaagattagooq. Allaanngivippoq uagut nammineq inuiattut kalaallisut susinnaanngitsugut, ilinniusiorsinnaanngitsugut, qaffasissumik kalaallisuinnaq oqalulluta ilinniarsinnaanngitsugut. Qarasarput aatsaat qallunaatunnguit oqalukkutta qarasarissutut isigineqarsaagut. Taanna periaaseq eqqunneqaannarnikoq qanganitsertoq unittariaqarpoq. Uagut nammineq nunarput sanarfisassaraarput. Uagut maani nunatsinni saarngusussaavugut. Aaqqissuussissavarput sulisartoqarnerup tungaatigut aamma ineriartoqataalluta. Taanna pisariaqarpoq. Kommunip suliffeqarfiutaa eqqarsaatigissagaanni Qeqqatalu Kommunia soorunami sulisartoqarneq eqqarsaatigalugu pingaaruteqartorujussuuvoq sulisartut toqqissillutik sulinissaat. Aamma inuutissarsiornissaat pingaaruteqarpoq. Taamaattumik suliffigissaaneq, suliffiillu suliffikkuminarpata, taava ukiorpassuarni suliffigissavagut. Ajornaqaaq suliffinni tarnilussarluta. Uippakoornermik napparsimalerluta. Suliffimmi suliffiginiaannarlugu suliffigisinnaanngilarput. Eqqaamasariaqarparput 80-inik ukioqalernissarput aamma peqqilluta angusariaqaratsigu. Taamaattumik inuuniarnitsinni sulisartoqarnerup iluani tamakku tamaasa nalilersugassaapput pisariaqarlutillu. Taamaattumik aamma politikerit qinnuiissavakka tamakkununnga eqqumaqqullugu. Sulisartut pisinnaatitaaffii inuillu pisinnaatitaaffia. Inatsisitigut taama aallaqqasoq. Kisianni sooruna sulisartoq namminneq suliffimmut iseraangamik pisinnaatitaaffeeruttarput. Tassami sakkortuumik naatsumillu oqaatigalugu oqartariaqarpugut. Direktøri isumaluppat departementschefiluunniit isumalukkuni. Taava sulisoq soraarsiinnarsinnaavaa oqarfigalugu suleqatikkuminaattoq. Inatsisitigut taanna illersugaavoq. Danmarkimi allaat atuuppoq, Danmarkiminngaanniit tiguinnangaraarput. Tupinalaartorujussuuvoq eqqarsaatigineqarneq ajortoq taannartaa. Sulisartormi inuullu pisinnaatitaaffeqarpoq nalilersuissalluni. Aamma pisinnaatitaaffii taakkua ataqqineqartariaqarput. Politikerit suliassaqarput tamakku tungaatigut inatsisiliortut. Tassami suliffimmut iseraangatta suliffik nalilersugassaraarput, uagutsinnut naleqquppaa naleqqutinngilaluunniit. Pingaaruteqarpoq ukiut 40 suliffigissagutsigu uagutsinnut peqqinnartuunissaa uagullu oqaasissaqaqataanissarput sulisartuusugut. Aatsaat taamaalippat ukiorpassuarni sulisinnaavugut. Uagummi naliligassaraarput peqqinnartumik sulinissarput ukiorpassuillu ukiut 80 toqqissilluta peqqilluta angussagutsigit tamakku nalilersugassaraagut. Nalilersuigaangatta ilaanni suliffimmut suliffik qimaannaaraangatsigu Oqarfigineqartarpugullusooq aamma taanna tusarsaasarpoq eqiasuppallaaqaasi. Kisianni pisinnaatitaaffeqarpugut naliliissalluta uagut peqqinnartumik suliffimmi tassani sulisinnaanerluta. Ukioq ataaseq, ukiut qulit, ukiut 15-illuunniit qasunata peqqilluta taanna suliffik suliffigisariaqarutsigu naliligassaraarput. Maannakkut ineriartornermi suliffiup aaqqissuussaanera ilaatigut sakkortusinnaasarpoq inunnut ataasiakkaanut, taamaattumillu suliffeqarfimmut naleqqussinnaasarani. Taannalu nammineq inuup naliligassaraa. Naliliinermi eqiasunneqarsinnaanngilaq. Taamatut oqartoqarsinnaanngilaq. Namminnerup uku suliffiutillit suliffiillu suliffikkuminarnissai sulissutigisariaqaraat, sulisartut tigummiinnassagunikkit sulisoralugillu ukiorpassuarni toqqissillutik sulissappata. Taanna pingaaruteqarpoq. Inatsisiliorneq eqqarsaatigalugu maannakkut amigaat, amigaatigineqartoq, tassaavoq sulisartoqarneq, sulisut illersorniarlugit, inuk pisinnaatitaaffiilu illersorniarlugit inatsimmik Kalaallit Nunaanni pilersitsisoqarnissaa. Pingaaruteqarpoq inuttut pisinnaatitaaffigut aamma ataqqillugit suliffimmi ingerlanissarput. Taamaattumik politikerit pisussaaffigaat inatsisiliussallutik tamakkununnga sulisartoqarnermut naleqquttumik. Qujanaq. Kingumut sulisartut ataatsimoortarfipput maanna nalliuteqqippoq. Maani katersortarfimmi isersimasut tamassi sulisartut ulluani pilluaritsi. Qujavugut SIK-p inuusuttaaniit ullormi uani oqaaseqarsinnaagatta. SIK-p inuusuttaani nuannaarutigaarput inuit suliffissaaleqisut allattorsimasut ukioq 2019 ikileriaateqarsimammata. Tamannalu nunatsinni alloriarneruvoq annertooq. Kattuffitsinnut nunatsinnullu iluaqutaasussaq. Nunatsinni Naalakkersuisut inissialiortitsiniarput aningaasarpaalunnik naleqartunik. Tamanna sulisartuusunut nuannaarutissaava? SIK-p inuusuttaaniit isumaqarpugut nuannaarutissaavallaanngitsoq. Tassami ilisimaneqanngilaq nunatsinni inissat, nutarsagassat aaqqissugassat oqummillu eqqorneqarsimasut qasserpiaanersut. Tamakkununngalu aningaasat atorneqarnissaat kissaatiginaraluaqaaq. Sulisartummi toqqissimaffissaminnik kialaarfissaminnillu ukioq kaajallallugu angerlarsimaffeqartariaqarput. Nunarput namminiilivikkiartornera orneruusaartillugu naalakkersuisussugut oqartarput nunatsinni ilinniarnissamik kaammattuillutik. Inissalli ilinniartunut naammappat. Ila ukiut tamaasa qassimmita unittarpat inissaqannginnertik pillugu. Nunatsinni ilinniartoqalluassuseq eqqunneqassappat pinngitsoorneqarsinnaanngilaq aamma eqqunneqassasut sanaartorneqassasullu ilinniartut inissaat. Aammaarlunga sulisartut ullorsiornissinni pilluaqquassi, SIK-llu inuusuttaaniit aamma ullorsioqatigiumaarpassi. Qujanaq. Taava tullinnguulluni oqaaseqassaaq borgmesteri. Qujavunga aggersimammat tamassa. Aluu tamassi. Tassa ullumikkut ukiut marlunngoqqissaariikatapput borgmesteritut pisortatigoortumik oqalugiaqqaarnera siullerpaaq ingerlanneqarmat. Ullumikkut nunarsuaq tamakkerlugu sulisartut ulluanni sulisartuususi siulersuisullu aammalu namminersornerunerup eqqunneqarneranik ukiunik 40-nngortorsiornerani tamassi pilluakutsooritsi. Pingaaruteqarpoq sulisartut suliffissinni pitsaasumik atugaqarnissarsi akissarsiatigullu assigiinngissisoqarnissaa pinngitsoortinniarlugu illersorneqarnissarsi. Taamaattumik nuna tamakkerlugu illoqarfissinni peqatigiiffissi pinngitsoorneqarsinnaanngillat. Qujanartumik Qeqqata Kommuniani aningaasaqarnikkut pitsaasumik suli inissisimavugut. Tamannalu ilaatigut pissuteqarpoq innuttaasut amerlanerusut ukiuni kingullerni sulilernerisigut pissuteqartumik akileraarutitigut isertittakkatta ukiuni kingullerni qaffakkiartornerisigut. Tamannalu pillugu sulisartut tamaviisa qutsavigiumavakka. Ukioq 2018 80 millionit sinnilaarlugit sinneqartooruteqarluta anigorparput. Tamannali isumaqanngilaq kommunitta 80 millioninik pisuujunerulerneranik. Tassami taamak annertutigisumik sinneqartooruteqarnitsinnut pissutaanerpaavoq sanaartugassanut aningaasaliissutit tamakkerlugit atorneqanngitsoornerinik. Ukiuni kingullerni nunatsinni allaffissornerup annertusiartuinnarnera aningaasaqarneq pillugu siunnersuisoqatigiinnik ernumanartoqartinneqarlunilu uparuarneqartarpoq. Qujanartumillu uagut Qeqqata Kommuniani tassaavugut nunatsinni kommunini tamakkerlugu agguaqatigiissinermi allaffissornermut appasinnerpaamik aningaasartuuteqartartut. Tamannalu ilaatigut patsisigalugu sanaartugassanut annertuumik aningaasaliinissatsinnut taamaalilluta akissaqartarpugut. Taamaakkaluartoq ilaatigut uparuarneqartarpugut Nuummut sanilliulluta annikippallaamik sanaartornermut aningaasaliissuteqartartugut. Aap, sermersuumi uagutsinniit ukiumut milliardit sinnerlugit isertitaqarnerusarnerat eqqarsaatigissagaanni tupinnanngilaq annertunerusunik sanaartugassaateqartarnerat. Kisianni aningaasat ukiumut isertitatsinninngaanniit sanaartornermut aningaasaliissutigisartakkagut procentinngorlugit sermersuutulli annertussuseqarput. Siorna sanaartugassanut atunngitsuukkagut ilanngullugit ukioq mannamut katillugit 262 millionit immikkoortinnikuuagut. Taamaattumik oqarsinnaavugut sanaartornermik sulialittagut suliassaaleqinavianngillat. Imaluunniit oqaatigilluinnarlugu sanaartugassat tamakkerlugit suliarineqassappata sulisussanik amigaateqarput. Aningaasarsiornikkut ingerlalluarnitta kingunerisaanik Maniitsumi aalisakkeriviup ammaqqinneratigut suliffissarsiortuutigut qujanartumik ukiuni kingullerni ikiliartornikuupput. Tamatumalu soorunami kingunerivaa pisortanik ikiorsiissutinut missingersuutaasuniit annikinnerusunik aningaasartuuteqarnerput. Tamannalu nutaarsiassaavoq soorunami nuannersoq. Taamaakkaluartoq assorujussuaq pissangatigivara saarullinniarneq ingammik Sisimiut eqqaani siornatulli ajortigissanersoq. Tassami 2017-imut sanilliullugu siorna aalisartortagut katillugit 22 millioner koruunit missaannik kaasarfii imakinnerulersimapput. Nalunngisatsitullu uagut kommuni qaleraleqarfiunngilagut, taamaattumik aalisartut 22 millioninik kaasarfiinik piitsuunerulernerat annertoorujussuuvoq. Tassami sulisartut eqqarsaatigalugit nunaqarfittatsinni aalisakkat tulaanneqartartut ikinnerulernerisigut sulisut ikinnerusut taamaalillutik atorfissaqartinneqalertarput sulisullu suliassaqarpallaartaratik. Taamatuttaaq isertuutissanngilara assigiinngitsutigut annertuunik kommunimi unammilligassaqaratta. Siullertut naammattumik suliffissaaleriisuuteqaraluarluta kineserinik 25-nik allatut ajornartumik Maniitsumi aalisakkerivimmi sulisussanik akuersissuteqarnikuuvugut. Inuullu ataatsip pisortanik ikiorsiissutisisartup SIK-p minnerpaaffissaanik akissarsialerlugu sulilersinneqarnerisigut pisortat, tassa kommunit, aningaasaqarnerat 100.000 koruuninik pitsanngoriartarnera eqqarsaatigissagaanni soorunami torrannerpaassagaluarpoq nunaqavissunik tamaasa taakkua inuttalersinnaasimasuugutsigit. Inuiaqatigiinni ajornartorsiutitta taassuma aammalu qaangeruminaatsitatta nassuiaatissartaa eqqoqqissaartumik uppernarsaatissaqartinngikkaluarlugu isumaqarpunga ukua marluk annertuumik patsisaaqataasut. Siullertut akisussaassusilimmik piumasaqaatitalimmillu perorsaanerup inuiaqatigiinni amigaataanera aammalu ikiaroornartoq. Tassami ajoraluartumik uppernarsarlugu takusinnaavarput meeqqat atuarfiini ingammik atuartuni angajullerni atuanngitsoortarnerit inortuisarnerillu akuerineqarsinnaanngitsumik qaffasissumik inissisimanerat. Tamannalu inersimasunngorlutik sulileraangamik pissuseq soorluuna ingerlateqqittaraat takusinnaagipput. Tamanna kommunitsinni inuusuttuunerup ilisarnaatigissanngimmaggu sukataarluta angajoqqaat atuartullu sunnerniarsarivagut illuanut saatinniarlutigu. Taamaalilluta neriuutigaarput meerartatta atuarfimmik paarsilluartuunertik pissutigalugu nunatsinni nuannersumik tusaamaneqalissasut. Aammalu inuusuttorpassuit ilinniakkaminnik suliffimminnillu paarsisinnaannginnerannut patsisaasut ilaattut eqqoriagarput tassaavoq ikiaroornartumik atuinerujussuaq. Ukiorpassuarnimi tamatta takusinnaasatsitut nuisaannartumik tuniniagaannera eqqarsaatigissagaanni soorlumiuna inuiaqatigiinni akuerisimagunaripput. Naluara kukkunerlunga. Akuerineqarsimanngippammi taava akiornissaanut nukiit annertunerusut atorneqarnissaannut piumassuseqartoqartariaqaraluarpoq. Tassami takusinnaasatsitut siorna Maniitsumi arsaarinnissutigineqartoq taamaallaat 41 grammimik annertussuseqarpoq. 41 grammi suami tassa. Sisimiuni 7,4 kilo. Uagut kommunalbestyrelsimiit qanga aatakkutta tulluusimaarlutik sulinerup tulluusimaarnartuuneranik akisussaassuseqarnerullu akissarsissutaasarneranik eqqarsartariaaseqarnerat uterteqqinniarlutigu timersortartuutigut allallu kulturilerisut angalanermut tapiissutinik pissarsissagunik pinngitsooratik inuiaqatigiinni akisussaaqataanermik suliniuteqaqqaarlutik pissarsisinnaanngornissaat aalajangiupparput. Taamaasiorniarpugut aatsaat suleqqaarluni akissarsisoqarsinnaaneranik eqqarsartariaatsip inuusuttatsinnut pulatinnissaa anguniarlutigu. Neriuppugullu taamaasiulernerput inuusuttut akornanni imminut tanngassimaarutiginermik pilersitsissasoq aammalu inuiaqatigiinni akisussaaqataanerup qanoq pingaaruteqartiginera inersimasunngornerminni ingerlateqqissagaat. Naggaterpiaatigut ima oqarusuppunga: Asasakka sulisartut, sulineq tassaavoq pisuussutitta annersaat. Ilisimassavarsi kommunitta ingerlanneqarnerannut pingaarutilerujussuarmik pinngitsoorneqarsinnaanasilu inissisimagassi. Qujanarujussuarlu kommunitta ingerlanneqarneranut pitsaasumillu angusaqarneranut qimoqataanissinnut, taamaattumik oqaqqissaanga ilissinnut qujanarsuaq. Tamassilu sulisartut ulluanni pilluaqqigitsi. Qujanaq. Taamaalilluni partiiminngaanniit oqaaseqartussanut ikaarsaassagut. Tamassi sulisartut ulluanni pilluaritsi, namminersornerullutalu ullutsinni ukiuni 40-nngortorsiorfitsinni tamatta pilluarta. Suliat suulluunniit iluatsittumik ingerlagaangata atuisunik tunngavilerluarneqarsimasarput. Ilissi sulisartutut tunngavilerneqarsimanersi, tunngavilerneqarluarsimanersi iluatsittumik ukiorpassuarni sulisartuunissinnik ersiuteqartitsivoq. Tamannalu pillugu tunngaviliisimasusi ilaatigut qimagutereersimasut qamannga pisumik qujassuteqarfigaagut aammalu maannakkut inooqataasut. Nunatsinni pingaartumillu illoqarfitsinniit napatitseqataalluarassi. Tamanna tunngavilerneqarluarneq perorsagaanermeersuusoq tamatta nalunngilarput. Maannakkut inuiattut perorsagaanermi pingaartitatsinnik katatatta ilagileraluttuinnaraat, tassami ersersinneqartarmat inuusuttut sulisinnaasut atorfissaqartitagut sulinngimmata. Tamannaavorlu ilissi aqqutigalusi utertinniagassatta ilaat. Perorsaanissigut kaammattuiuarnissigullu inuusuttortarpassuagut sulisartunngorsimanngitsut ikioqatigiilluta sulisartunngortinniartariaqarpagut. Qanoq periuseqartoqassanersoq, qanorlu iluatsilluassanersoq, ilissi ilisimasaqarfiginerpaagassigit, ilissinnut pisussaaffiliivoq, ikioqatigiinnikkut angusassarput. Pisussaaffeqarnerlu tamanna qanoq piviusunngortinniarneqassanersoq, Peqatigiiffissi kattuffissilu peqatigalugit eqqartuiffigisariaqalerparsi. Sulisartussammi suli amigaatigeqaagut. Sulisartunngorsimanngitsullu nunatsinni amerlavallaarujussuarput kisitsisit malillugit. Tamannalu peqatigiilluta sulisarisariaqarparput. Nunarpummi namminersulissappat tamatta immitsinnut atorfissaqartippugut. Annerugaartumik sulisartoqartariaqarpugut. Sulisartunngorsaanissaq piffissanngorpoq. Tamannalu ilissi pikkoriffigisimasarsi kingulliit nangeqqittariaqarpaat. Sulisartuussagaannili akissaatit annerusariaqartut tamatta nalunngilarput. Akissarsiassatigut qaffaaffigineqarnersi aningaasatigut oorinngorlugu annertugisassaanngilaq, taamaattorli allatigut agguaqatigiissitsinermi iluatsitsisutut taaneqarsinnaagaluartoq. Agguaqatigiissitsigaannimi ullunut 14-inut 100 kronit missaanniimmat. Aperisariaqarpugullu ilumut inuuniarnermut tamanna naammappaa. Sulisartuunermili nalaata imaannaanngissinnaasut nalaattakkat pillugit siorna eqqaanikuusara aamma ukioq manna eqqaaqqikkusuppara. Sulisartut uippajaarnermik ernumanermillu nalaataqartartut suli periarfissaat annerusumik ersinngilaq. Oqaloqateqarnissamik periarfissaqarnerusinnaaneq anguniarneqartariaqarpoq aqutsisiunneqarniarlunilu, tassami inuunikkut naammagisimaarnermik takutitsisinnaagutta sulisinnaassuseq aamma annerugaartoq pigissagatsigu. Neriuutigaarali taamatut nalaataqarnaveersaarneq suleqatillu qiimaqatigiinnikkut atortarumaarissi sulisartuunermi qiimaqatigiilluni nukippassuarnik aniguiffiusinnaasarmat ullorsiorluaqqikkisilu. Ja, qujanaq, oqalugiarpugut. Aluukkut, sulisartut ulluani 1. maj, sulisartut tamaasa pilluaqquakka. Maanga Qaqiniinnut pissutsigaara ukiorpaanunni sulisartut peqatigiiffianni ilaasortaanngeriarlunga ilaasortanngoqqinnera nuannaarutigalugu ullumikkut maanngarpunga. Sulisartoqarnerup tungaatigut inuppassuit pisuttanik pisutitsiniartarnerat atugarisatsigut, pisutitsiniartarneq neriuppunga sulisartut akornanni tamanna qimanneqartariaqartoq. Oqalugiartut tusarnaareerlutigit aamma tusarput, inuinngooq aningaasarsiamikkut appasittumik atuaqarnerat atuarliornermut peqqutaasut imaluunniit atugassaasut killeqartut. Uanga isumaga malillugu taamaagunanngilaq. Tamaavitta ilisimasariaqarparput aamma meeqqanik ingerlateqqittartussaagatsigu nammineq pilersitatsinnik ajornartorsiutigut pilersittarpagut. Sulisartunngooq sulipilungaaramik 60-erlutik uisakajaarlutik sulilersut. Taassuma tunuliaqutaat aamma ilisimaqaqqaarlugu oqaaseqarsinnaasariaqaraluarpugut. Peqqutaasut ataasiuvoq. Sulisartut inuit inersimasut suliffimminni paarsinninngippallaarnerat immaqa oqaraanni aningaasarsiaqangaaramik, ooriuteqangaaramik aqaguani sulisartunngitsoortartut. Ikiaroornartoq eqqaaneqarpoq, aap, aamma imigassaq, aap, uanga nammineerlunga taakkunani marlunni atuisuunikuuvunga minnerpaamik ukiuni 35 40 tungaanut. Massakkullu ukiuni kingullerni 16-ini ataasiarlungaluunniit atuisimananga. Tassa taanna imminut qivialaarluni inuuneq nutaanngorsartarnera taanna ujartornerusariaqarparput. Taavalu meeqqanik ingerlateqqittarlugu. Uanga nammineerlunga meeraqanngilanga aamma tupinnanngilaq meeqqat illersussagukkit. Aamma meeqqat pillugit inersimasut uparuarsinnaasarpakka, kisianni akilerput meeraqannginnatta meeqqat naluatit. Akissutissaq ataasiinnaavoq. Amuaa nammineerlunga meeraanikuuvunga. Nammineq meeraasimagaanni sunaana atorfissaqartitaq. Tassa angerlarsimaffiup toqqissisimanartup angerlarfigisarnissaa. Aningaasat peqqutaatinnagit ataqqeqatigiinneq. Eqqaamiugut ataqqillugit. Eqqaamiugut nuannaralugit kasuttoqataluunniit isertarnerput ullutsinni ajornalersimavoq. Meeqqat kukkulaartullu naqqinniarlugit uparualaaraatsigit aqqutissiuullugilluunniit kikkut soorunami siulliullugit sassartarpat angajoqqaat. Kamalereerlutik qitornaanngilat taama oqaluunnagu. Tamakku pissusaarpassuit naammalerput ullutsinni. Meeraq killilerneqartariaqarpoq. Aap, uanga killiliisarama nalunngilara meeqqat nuannarisaraat. Meeraqanngikkaluarlunga. Peqqutaavoq. Meeraaninni tallimanik ukioqarlunga atornerlugaaninni nappaatipalaartitaaninni ullumikkut kinguaassiorsinnaasimannginnama. Ullumikkut uanga taanna ajuusaarutiginianngilara pereermat. Ullumi ulloq uanga nammineerlunga kisima naleqqussarfigisinnaavara. Pisortanik pisuutitsineq. Peqqinnissaqarfimmik Kim Kielsenikkut, Hans Enoksennikkut. Arraa. Uagut nammineq inuunerput akisussaaffigaarput. Arlaat kukkulaartorlu ilaqutaasut sernersaalissapput piviusoq iikkat sisamat iluanni sunaanersoq paaseqqaanngivillugu. Tassa uagut taanna kalaallit nappaaterput. Pisartut sakkortuut ilungersunartut ilaqutariinni pisarput. Kammalaatitit anguganni pisartut sakkukinnerusarput. Inuit kiterliortut, taarsiortut, taakkunani sakkortunerpaajutarpoq. Tamakkua pissutsit inuttut ataasiakkaarluta eqqarsaatigisariaqarpagut sooq inunngorsimanerluta, qanorlu inuuneqartariaqarnerluta. Inuusuttut, suliartut inuusuttut, immikkoortarfiup oqalugiarpoq. Uanga taakkununnga ajussaarpugut. Suliartut taama inuusuttut immikkoortaqarfeqalersimammat. Aamma nalunngilara sooq. Namminersornerulernialeratta allassinnaanngikkaluarluta ilinniagaqarnissarput sukataarutigaarput. Silattorpugut angerlarsimaffitsinni suliartut peqatigiiffittarlutik kattuffittarniarmata ataatsimiittut. Akornutaanata ilinniutigalugu. Inuusuttut ullumikkut taanna suliassaq artulersimagamikkit suliartut kattuffianni tunniuppaat KAK pilersitarput tunullugu. Tassa 50 kronertaramik ilakanngunat. Nammineq kattuffeqassagutta taanna nammineq akilertariaqarparput. Taanna 50 kroner uanga nammineerlunga 1987-imi Nuummi ilinniartuunitsinni saqqummiuppara. Taamani ilinniartut qaammammut 998-iarput. Taava saqqummiuppara. Taanna atorunnaarlugu, kollegiani kantina atorunnaarlugit, taava inuusuttut kollegiani nammineq igasaleruni aningaasarsiaq qaffallugit, 4000 qaffatsippara. Massakkut suppat, ila peqangaaramik, mobiilit, fjernsyn, ila ilanngullugit, ana uurimi, ata uurimi. Ila uuri atornissaami ilikkartariaqarpat, meeqqat inuusuttut tassuunakkut aqutsisiukkutsigu aatsaat Roma Petersenitut oqaluuserinissapput. Qujanaq tusarnaarasi.